morning, good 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 morning. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Pilipinas, mga Bicolano, sa man ang partikan mundo, welcome po mga tugang sa indong programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kirit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw sa may mga birthday dyan. Happy birthday po sa Indo Gabos. May mga travel, magandang morning na sa Indo. Ingat-ingat po sa pagmamaneho. May mga kwan ngunyan, may mga birthday sa mga greetings tabi na gusto nitong gibohon. I-text po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Siring man mga tugang sa newsroom, kasabay niya to dyan si News Director Mar de la Cruz. Sa newsroom o kaya sa technical department, Ronald Baldo. Adyo na pulis palan. Diyo na pulis, mga tugang sa tuyang partner. Niya na pagkaga. Sa Manibela, ang kasabay po niya to dyan, mga tugang si Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Kumusta po kita kaboy? Hello, how do you do? Diyan po, mga tugang sa Manibela. Kasabay po niya to dyan sa Manibela, sa Luwas Mega Force Patrol. Sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Siring man mga tugang, ang mga kasarabay niya to dyan sa Senpa. Senpang kasarabay ta. Kasarabay niya to dyan sa Alarmario, Jomar Bien, Karen Ala, Joshua Bino. October 1, mga morning heriters. October 1 tabi mga morning heriters. First day, kan filing kang certificate of candidacy. Aramon ta daw. Mga tugang sa mga panahon na ini, saraysay daw ang mga kandidato. Saraysay daw yan ang mga kandidatong iyan, mga tugang na iyo tabi ang nagpa-file kan sa endang COC. Ngunyan tabing aldaw pon 8 o'clock hanggang 5 o'clock in the morning. Pon pong October 1 hanggang October 8, filing mga tugang kang COC. Yan. Maaraman ta po kung sisay mga tugang ang mga candidate. Ngunyan pong aldaw. Mga birthday celebrants, maray na aga po. Mga tugang, sige. Aramon tanan mga buena manong bareta in the morning. Digdi po sa DCGB. Mga tugang, live na live kita sa Legazpi City. Masabi ka mukhaan niya o naman kita sa ibang lugar. Kaya garing nga medyo atab-atab ngunyang kidiit. Paring Alarmario sa Buena Manong Report. Good morning. Paring Al, kami. Hello, good morning, Pade. Tama, first day kan filing kan certificate of candidacy. Kaya yan ang pangapudan kan COMELEC lalo digdi sa Albay na magharatab, mag-file para na magsurusuan sa Oktubre 8. Anong timong aldaw. Sa pahayag ni Albay COMELEC Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao, naani ba kaya tubod sa pungsoy sa sirtidaan numero 8. Pero sabi ni Attorney Bunao, kung talagang magana ka, gusto ka kang tao, magana ka. Kaysa magka-problema ka sa filing, kung tikapon ka na sa oras, tapon alas 8, kanya na aga, sagkod alas 5, at yan na hapon, bukas ang COMELEC, including Saturday and Sunday, sa ultimong aldaw, Oktubre 8, alas 4:45, isasarado ang COMELEC. Kaya difficile na para sa mga aspirante na makapile kan sa indang COC. Pwede ba ng substitution? Basta kapartido, halagad unwithdrawal. Difficile talaga pala ng unwithdrawal. May proseso. Withdrawal na. Kaya, encourage ni Atty. Bunao
na mag-arata, mag-file, tanganing asin maging diretso na kung ano talaga ang target na posisyon, yun ang filean para dahil na magka-problema. Aha. Kaya yun ang bottom line tabi pa din na mag-arata, tanganing na dahil madepisilan, dahil magsurusuan sa ultimo. Batangon yan ang aldaw. substitution hanggang sa napit sa 8. Yun ang Unless Okay, na after kayo ni sa papalitan mo ngaya na disabled, ngaya na yan. gadan, o ngaya na disqualified, yan, pwede yan. Pwede. Pero kung Pero dahil, kung dahil, yun na yan taga talaga. Kaya Kaya dapat pasiguro na kung yun na yan. kung ano talaga ang plano, yun na yan. Yes, yes. Kaya nga kita magka-problema sa COMELEC. Yes, yes. Medyo mahigpit mo yan sa COMELEC rules. Aha. Dahil ka pa nagpirma? Nailing ko na so Pilapan, dakulon, ninugakan ako. Dako ang pamay sa daw kamangan. Sa bagay, pigadalan ko pa. May bakante pang posisyon Latos sa ng city pagkadaan. councilor baga. Diba pang bakante. Pangyayari sa Okay. Ay, condolence tabi pa din. Mamundong bareta sa Pamilya Arena. Si Padihon ko man nasaro, si Pading Rodolfo Arena. San Jose, kan Maslog. Marang-marang sa bareta, kaso banggi, binawian na nin buhay. Si Pading Rodolfo na Arena. Aha. Yan, condolence tabi Nani mading Erminia. Sige tabi, tapos so ihado ko man dyan sa tiko-tiko sa may kataning ni Kagawad Taulio-Bit. Aha. Ando ko si Joseph, binawian naman yung buhay, akiyong pa. 42 anyos pa na si Joseph. Aha. May kadoli sa pamilya. So yan tabi, mga informasyon, Digli Southern Pagkan Legazpi. Mientras, Anal Mario, thank you. Basta Morning, Henry M. Thank you, Paringal, sa report. Mientras tanto, mga buena manong bareta in the morning. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Kumusta lamang dyan sa Tercer Distrito, Canalbay? In the morning. Ang mga hero-hero ngunyan pong aldaw. Pasok, Jim. Yes, BP. Yes. Nagparapasali, so Sorry. ali ko na naman ngonya na pagkaga. Sa ano? So ali ko, Aleko, nata na naman. sige sa nang kimat-kimat gari, so nagpi, nako. di malas na ali ko talaga ini. Oh. Kaaga-aga, Pagkagaga morning. sige ang pira-pira. Okay. Nangit ka nang iturog. Dahil nakikuwagaro yan. Tapos. Solusyon. Samawot ang serbisyo. Iyon na nga ni yan. Aha. Okay. Samawot. Samawot ang serbisyo, kanali ko. Samawot pala. Sa mga dagdag niya tong bareta ta BBP, may mga kandidatong gusto na kuta naman na mag-file ngunya na premier dia. Kan pagsumiter kan certificate of candidacy. Arog kara Mayor Jorim Arcangel kan Hobiliar, First day. Leonardo Olivares kan Libon. Alagad posible sa kagulpihan kan mga kandidato. Garo iyo, ano? So sa partido, kinabibilangan ninda. Dahil pa pinapadara sa inda sukuna, certificate of nomination. Habang dahil pa nasabing sertipiko, dahil pa sinda makakapagpasiring sa COMELEC, ninuli sa importante ang nomination bilang kandidato Iyo manangga ng dali. partido sa pagsabing kunwara ko na maluwas independent candidate ka. Yes. Iyo. Kundi talaga mag-abot mag-independent ng una in case kung may mga legal na kwan, pigahabol naman sa na yan. Pwede man yan. Pwede yan. Independiente na muna. Pero yaong ka sa grupo, yaong ka sa endong linyada. Okay man yan. Halimbawa ngaya, in case of vacancy, ang gigibuhon kay yan, in case ngaya of vacancy, ang gigibuhon kay yan, minasumpa na sana yan. Kung baka bumakal sinda kikuna dyan sa saot. Dakulon yan. Nakuan. Yun ang gibuhon niya na sana.
So, pigilawagan ka na, Aki. Oh, dako. Iguaning kunang auto. Yun lang muna ito. Temporary. Temporary. Pero darang nila dyan suko na kan sa piglalawagan ka na, Aki. Baga, so Yeah. nagkamang-kamang pa Yes. sana. Pwede na yan. Yes. Jimmy na Okay. salita, di si Jimmy niya. Thank you, Jim, sa report. 5:20 oras po sa Pilipinas. Good morning, tabi kay dating punong barangay Joy Bahoy. Ano daw nga amigo kung mag-file man ako ngunyan? Sige na, Kap. Paita na. Ika lamang ang primerong bareta ngunyan na alaw. Luminyada. Bala ka na. Kung anon sa imo. Kuri. Di ka nga magpapara. Kung ngunyan, mag-intrata. Maribo. Wala ka na. Basta may bendisyon na si Manay Selma. Fight na yan. Good morning, tabi sa mga taga Barangay 27 Victory Village. Good morning. Sa Indogabos. Tuloy-tuloy ang mga balita. Jomar Bien, nasa linya. Kami Jomar, good morning. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga barantabay. Maamay ngunya na ma-file kan sa iyang certificate of candidacy an sa tong gobernador, si Gobernador Greg Salagman. Ini an impormasyon na nakuha kan di si Jimmy News. Asin kinumpirmar man kan sa iyang tugang na si Mayor Chris Salagman kan Tabaco na si Governor Greg sa iyuan kung hanggang makakaya, iyuan first honor diyan sa file. Alas 8 schedule ni Gov Grex. Dahil rason na itinaw kung mainoton. Pero marin ang arugan sa kaninaday na para riyo man sana. tulos. Mapanlingaw kabagaday ka nagkabail problema. Maray nang nainot. Pagkapail mo ka, di si kasuon mo na so kung paano ang pangampanya mo. Sisay ang prospect niyang Vice Governor? Secret pa. Secret pa? Dahil ko pa na maaraman ang taod-taod kung kay Riba niya na. Kung igwa siyang Vice Governor, ali? Pati nga sa board member, actually, kumpleto, pero dahil ko aram kung siseso pang tulo. Sa unboard member niya, baga si Tabaco City Councilor Attorney Gio Ongbongao. Pagkatapos si board member Sina Onrubia de la Cruz. Ayon. Ang pantulo, Sisay. tundo kasod mapigurulayan, dahil ko na nakuha sa follow-up. Pero malamang kung bakong haling tiwi, hali na makakay. Bako man si Mayor Villanueva? Sabi si Mayor Villanueva, madalagan. Kan makauli ko si Mayor Villanueva, abantago, Vice Mayor siya kay Jojo Climaco. Okay. Pero si Mayor Villanueva, iyon sa pinagkukonsiderar kan grupo kan lagman na maging board member. Si Juan Doc Joey, din niya pigaw ron? Bako man si Doc Joey? Dahil ko aram. Okay. Dahil ko aram. Tapos, ang nagluwas pa na sa magiging board member, si Vice Mayor Nestor San Pablo kan Tabaco City. Ayun, nadanggo ko kasapo ng kay Pio. Pero kaso apon, kinumpirmar sa ko ni Vice Mayor na di siya Vice Mayor, board member, kundi mabalik siya bilang City Councilor kan Tabaco. Belated happy birthday po kay Vice Mayor Nestor San Pablo kasod man nag-birthday. May marayon dyan na material na for board member, si Raul Laborihon. Yaon sa Balyo. Yaon sa Balyo. Okay. Okay. Yaon sa linyada ni Kong Joey? Congressman Joey. Okay. So, definitely si Vice Mayor
makagawad na sana Vice Mayor Mr. San Pablo na siya kutanaan saro sa napipili na maging board member. Pero maaraman ta kung sisian pang tulong board member kung baka kung tagabanwaan kan baka kay tagabanwaan kan tiwi. Kunya na aga aday ko sigurado kung kay riba na ni Gov Joey Gov Drex so grupo niya pag-file. Pero ang sigurado si Governor Drex Lagman ma-file lang niya na aga. Sa Banwaan kan TV so incumbent dahil tapaaram ko na rin ma-file. Sa Banwaan kan Malilipot si Mayor Sinon Bulante ma-file siya sa kan nakahulay ko ano ba ito so sabi ni Mayor Bulante sabi sa kuya ma-file siya sa PETSA ay na ito ba so tek sa kuya PETSA 5 na aga sarabay na sa grupo nida na Malilipot yan. Sa Santo Domingo dahil ko parang kung rin ma-file sa incumbent Mayor Junagwas. Sa Bakakay, incumbent Mayor Edsel Villesa. PETSA 5, ma-file. PETSA 5. Yeah. PETSA 5 ma-file. Si Mayor Chris Lagman bilang congresswoman, ma-file ini sa maabot na Sabado. So, halos sa ibang so iba dahil ko pa nagkaraman na schedule. Gabos yan, babarantayan ta. Tangali na. Sa oras mismo nga, mahiling ta. Yes. Baka magka-interview ta sinda pag-file kan sa isang kandidatura. So, yun muna ta, BB Penway, ang initial na schedule, kan mga nakuha niya itong informasyon, dapit sa maparail kan sa indang COC niya na filing period kan COMELEC. Yan ang report, Joe Marbian, DCG. Basta Morning, Henry M. Thank you pa Jomar sa report. Hali po dyan sa Luwas. Alright, sige. Yan po ang mga latest na mga istorya. Sunod-sunod na po yan mga tugang kwento sa politika para pong maaraman nindo mga tugang digdi po sa probinsya Kanalbay asin magkaigwatabi kamo ki mga lugko na pwede nindong pagpirilian. Sa satuya tabi mga tugang na probinsya Kanalbay asin magin sa lado nasyonal. Maaraman tama niyan kung sisay po ang mga nag-file Certificate of Candidacy sa pagkasenador sa bilog na Pilipinas. Duman iya gigibuhon sa Manila, tabi COMELEC Manila, pero ang senda pong lugar, duman po sa Manila Hotel. Yan, alright. Diyos marhay na aldaw sa mga paradangog. Kaining DCGB, radyo permik kitang magdangog. Sa mga bareta, digdi press kong mahihinanyog. Magin sa nasyonal, lokal man, yaon digdi madadangog. Haloy na panahon, nagdataon ng serbisyo. Ining sa tong aleko, sa lugar tang inio. Salamat sa mga taong namamahala kay niyo. Dahil ginigibo ang gabos, lumiwanag, maserbihan ang gabos na distrito. Minsan igwang aldaw na brownout minaabot. Mga konsumidores digdi namamatian ang pawot. Kaya gana ang pakihoron pag-igwang schedule na brownout. Tabi man makipaisi nin atabi para mga appliances dai maraot. Importanteng marahay serbisyo kan kuryente. Kunigwang agaw buhay sindan na pasyente. Magagadan madali dahil mawara ang serbisyo nin kuryente. Sa mga opisina, serbisyo nin kuryente kay puhan. Magin halimbawa ang laog bakong maalangaang. Mga empleyado digdi o dai ma-standby. Ang rason warang kuryente kaya trabaho binayaan. Mga eskwelahan kay puhanin marhay, serbisyo nin kuryente, lalot sa mga kaakian. Malingahuton, dai makatagal, tinutokdo kan maestra, dai naiintindihan, dahil sa langaang nanamamatean.
tabi man sa among pakihoron. Serbisyo kang kuryente pag irahayawn. Kung pwede pa sana ngani ini pababaon ang rate kang kuryente nganing ini masayon. Salamat Sir Henry sa imong pagbasa sa sakong pagirumdom sa mga pag-iriba. Kun mautob ini, aba labing ugma. Manehamento konsumidores, matrangkilo an pag-iriba-iba. An sa imong paradangog kuwentista. Yan po mga tugang an magayon na rawit-dawit na ang titulo kuryente. The best. Salamaton tabi. Kwentista kan sa imong rawit-dawit digdi po sa indong programang Morning Hirit. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alas 5:31 na po. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Report. Hali po sa newsroom kan DCGB ang mga headlines in the morning. Good morning, Paring Mar. Kumusta Good dyan? morning, BP. Magkarga na. May oras pa. Aumento sa diesel. Pira. 90 sana. Salbatana. Sa gasolina. Gasolina. 45. 45. Good. Sa kerosene. Kerosene. 30. 30. Yan ang panduwang simanang sunod. LPG. Dahil pa, naglangkaw pa sana. Pero may masunod pa rin. So, epekto kan pagkagadan kan Hezbollah leader. Posibleng sa masunod Gusto na mo simana, sabihin mas pati? maglangkaw pa. Pati pa din pagkagadan kang Hezbollah leader na nadagadan sa airstrike kang Israel. Apektado ang krudo, petrolyo. Siyempre ta, sa tensyon da. Yun eh. Tensyon sa pagbiyahe kan mga barko. Nagkatrulan gud so nagproducer kang so nagproduce kang buda pagbiyahe ani. Iyo yan ang Nagkatrulan sa mga nagmamaneho kang barko. Roger. Buda sumagibukan maekstrakan mga petroleum products. Tapos kung sigang lugtok duman niya sa tig-agian, maanap ki agian na halawig. Kaya nahaloy. Madagdag ang kunyan, madagdag ang presyo kang Salbata. transportasyon. Salbatana adi. Ayos. Arog pala. Bata may urag ban sa Israel. Big saro-saro sa mga leader adi. Iyo. Nagkakasararo. Nagagadang ba yan pa ni saro-saro adi? Natatarget ba yan ninda? Matibay ang sa indang intelligence. Oh, grabing dagit kan mangyari itong inot na pananakyada kan inot na bulan adi. Iyo. Kaya Sa lang, Israel? siyempre, yan ang mga pagkagadan kan mga leader. Pero nagkakaiguanin tensyon man sa ibang mga kataraning. Oh, pero magkakaigwang gira na. Bali talaga nagkutumang sukataning na nasyon adi. Napalayugan kami niyang mga misahe. Nagbalos na baga, nagpalayog naman pasiring duman sa lugar kan mga, Israeli soldiers. So, Lebanon adi. Sa Lebanon. Oh, Nagpalayog naman kasubago. Salbatana, no? Puro para layugan ang pahit. Kaya si Santo Papa, nangapudan giraray ki ceasefire o tigil putukan. Iyo ko Sa tadi. paguntanang kan Israel at Hezbollah. Maghururo na ko ta yan. Oho. Di paano ka na sa Israel, magbabo ng gan na magpakwantasin, na nadiskuido kang mga inot. Bata sa Iran, nagpatanid man. Na dahi ngaya pababayaan, na dahi makabalos. Nagpunpun kaya itong so pananakyadang ito. Ano na ito? Dumanagpon. Dumanagpon eh. Grabe sa dagit kan Israel, kakulso na gadan. Yes. Oho. Okay. Presidente Bongbong Marcos nakabantay sa mga pangyayari sa pagrapado kang Bagyong Ulan. Matindi su binanatan sa Masbate, awin sa Batanes. Iyo adi. Iyugun mong pati sa aeroplanong sadit nagkawarasak. Grabe Dahil ano. sa kusog kamparos. Makusugon so paro sa North adi. Ay nako. Alright. Tapos grabe sa tubig. Oho. Kaya may mga lugar na tigbaha duman sa may parte ka Northern Luzon. Ano ba yan? Kaya Santo Disaster Response Team kan Philippine Navy handang umalalay sa Northern Luzon dahil sa Bagyong Ulan. Presidente Marcos Jr. may napili ng kasalidan ng Sekretary Abalos bilang Sekretary kan DLG pero secret mo na. Yes. Hintayin niya natin na makapag-file ng COC si Secretary Abalos. Saka ko ipapayag kung sino. Okay. Pero may naglalataw na pangalan. Oho.
So, chairman kan Quadcom, Aha. posibilidad. Aha. Pero nasa linyada na gano'n na maging senador. Aha. Kaya medyo kunyang pa, plus Aha. pa. Mhm. Okay, Comelec, handaan sa COC filing sa 2025 midterm elections duman sa Manila Aha. Hotel. Aha. Ready na. Dahil ng photo ops ko niyan. Alay na. Takapile, diretso sa duman sa entablado. Mataram siya 3 minutos. Pagano man taram-taram na ah. Mataram man sa media na. May ang pang na media eh. Man. Pagkatapos, mapirma duman sa manifesto. Iyon na. Orally, ana. Ano na ko, di ko sa lokal ko ta, ko ugaring di kitang mahiwas na lugar sa lokal ade. Oh. Ding mahiwas ugaring na lugar. Ta pwede man ko tang paka-file mataram-taram ka man. Oh, duman ang imbis nga yan na pagkurumpulan kan media. Oh. May lamisa sa media. Iyo. Oh. Tapos nga hindi masamok, sarong lamisa sa party list, sarong Oh. lamisa man sa mga senador. Iyo. Didi kaya sa tuya paka-file maduman sa media. Marang magkarapi kita ha. Kaya ako dyan, di darupugan, ano? Di Karapi. darupugan. Okay. PBBM, pinaguraran ang primerong planta kan Advanced Lithium Ion Phosphate Battery sa Tarlac. The best. Aha. Yun ang inang sinyal na talagang seryoso ang Pilipinas Aha. para sa renewable energy. Yes. Aha. Duwang pulis, tinangka sa pwesto, Ta? at bukas giraray kan Barayuga murder case. Nom. Ang tinangkas, Nom. duman sa indang pwesto ngunyan at Nom. ibinalyo sa kustodiya. Mhm. So, nagtistigo Aha. si Lieutenant Colonel Mendoza. Nom. Dahil Mhm. pagkiriba. Aha. Okay, DOJ, bigadalan kung swak na witness ang mga nagbulgar sa detalye kang pagadan sa PSSO Executive na si Wesley Barayuga. Aha. PNP kontra na magtinir si Pastor Apollo Kibulo, isa sa indang kustodiya. Dapat ngaya, pag-arugkan, dumana sa BJP. Mhm. Pero, depende yan sa korte. Yes. Okay, social media accounts sa mga kandidato kay Puhan Iparistro, sigon sa election law professor. Aha. DOJ dahil pigahali ng posibilidad may kinaraman sa espionage allegations kay Alice Go. Yung Mhm. gunon mong binulgar kan sarong nadakop na dating spy kan China. Aha. Nakakulong sa Thailand sa entrevista kan Al Jazeera na nagpadara sinda kay Alice Go Oh. na guwaping ang pangaran Aha. para sa kandidatura. Tayo nida allegedly spy kan China. Spy kan China, no? Pero de ba nga nag-rebook ang China embassy adi? Dahil No comment sinda patan de wala sa nasinda. Oo. Wala sa Ganyan, nasinda. Plano kan Quadcom na magtuman sa Thailand. Tapos Nakakaroon na itong si Xi. mhm. Ang question niyan, kung magtugod, so Gobyerno. Thailand Authority. Bago nakakulong ito? Nakakulong. Oh, see? Oh. Matindihan mga revelasyones. Mm. Ano man daw nagad siya, di? Grabing pangyari, adi. Sino nga talaga siya? Oh, ako talaga, sa mga sisimbago niya, may duda man akong diit. Maski ba Senador Lacson, karoon nga niya. Oh. Trend kaya talaga? Oh, mayo, but ang sisimbago niya pa di. Oo. Talagang pangrimati man, pag una mo, school graduate, naka-eskwela, marayon minas. Minasimbag sa napagpugi, naghapot. Matibay sa farm? Minasimbag pagpugi. Minasin pagpipo nga yan ni Dan Fernandez. Oh, pero kung naghapot na si Otto si Abante, garo, dahil Sa ibang bareta, 20 million pesos na reward. Itatao kang gobyerno sa mga kakapagtaon na impormasyon para madako pa mga smuggler at hoarder sigon sa DA. Ang gusto kong maraman, kung kaya kang piping, hanapon si Bantag. Iyan ang kunyan. Iyan ang kuhan. Yan wala man. Pero ang sabi ni kunyan, sabi ba ni CI legit kunyan, General Torre, hahanapon niya. Hindi Otek. magtago sa serarong kandaga. Aloy, polo talam. Oy, good news! Mm. Biodiesel content kan diesel, magiging 3% na, epektibo mo niya na aldaw. Di ba ko na masyadong masuan? Tapos may plano ba na by 2026, ipunan ng 5%. Di doon, makaraot pa di sa auto? Dahil inadala na ini. Inadala na? Inadala na ining maray bago mang ginamit. Di daw kan dumalaga ng itong patras? Pwedeng
pasiring sa Legazpi Oil. Okay. Pero kunya nini, magayon nini. May study man yan ngayon. Magayon nini. Actually kang inot, tigbabakal sa nini. Aha. Pero booster. Yes, Kaya yes. tuman sa tanggi kung mabiyay kang na pa Manila, kagad mo ito. Ngunyan, nakasabay na sa diesel mismo. Aha. Yan, sa diesel. Okay, yan din ang mga headlines ito yung PYC Enterprises. Hanapon sa Mr. and Mrs. Raul. At sa kalyo dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo ay PYC nyo yan. 24/7 konektado ka mo maski daing load. From Newspace, iti-post si Martila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige! Thank you. Paring Mar sa mga headlines in the morning. Tuloy-tuloy tayo, mga morning heriters. O sige, sundon tan sa tuyang segment ngayon na alaw. Pag-asa muna tayo, standby muna Joshua Bino. Standby muna Joshua May Bino. Sa dagdag na report. Ali dyan sa luwas. Baka lamang ngunyan na aga makauron ta si Kuan, si Seto John. Hello, Pag-asa. Hello, good morning po Ariel. Good morning po. Yes sir, order ka po nyan sa DCGB. Go ahead na po sa latest forecast. Maray na aga po. Ang bagyong si Julian po, nag-intensify pa niyo as in sa payan nga ni isa running super typhoon. At as in sa ngunyan, maluyan yung nagiro sa direksyon na Pasulnupan, Norte, Solnupan. Puring namataan man ang sentro ng super typhoon na Julian sa distansyang 205 kilometers Solnupan kang Itbayat, Batanes. Sa ngunyan, iguan ang taglay na Pasukindoros na rin sa sentro nag-aabot sa 185 kilometers per hour at may pagbugso Kandoros na nag-aabot man sa 230 kilometers per hour. Bagya man iniyong maluwas sa Philippine Area of Responsibility, ngunyan na aldaw, ang lagad malaog man tulos iniyo sa PAR. Ninhuli po ta recurving yung ang truck, ang forecast truck kaniyo. As in sa Webes, posibleng tuluyan naman iniyong maluwas sa Philippine Area of Responsibility. So sa ngunyan, hindi po sa Bicol Region, ilalauman manan, bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Hindi man kita apektado kay itong bagyo. Nyoon manan mga isolated rain showers or thunderstorms. Moderato man sa kutsama Kasulnadoros na alis sa Timog Sulupan hanggang sa Timog Sirangan ang mamamatayan na may moderato sa kutsama Ado na kadagatan. Ang temperatura ngayon na maghapon sa Kabikulan nilalauman po 26 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 nin aga, masunod pa siya na alas 5:35 nin hapon. Alidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Thank you, Boss Ariel. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Iyan mga tugang ang latest na report sa Kamugtakan Kampanahon. Grabe man duman sa North John. Kaya sunod-sunod na may bagyo duman sa may Batanes area. Mga tugang ang lugar tabi. Adi, grabe ang kuaninda, ang experience ninda mga tugang pag-abot tabi sa bagyo. Kaya masurusurte kita digdi siguro kita man gayod na mga tao ipangaji taman ipangaji taman mga tugang ang kuana ipangaji taman ang sa tuya tabing mga kababayan duman tabi sa north nasinda po magkaigwaman nin makaskas na pagbangon sa likod kan sinabi ng mga pangyayari hindi po sa tuyang nasyon Kailan dyan sa mga bagyong disaster, mga tugang na nagtatama sa senda. Alright, sige. Mga tugang Joshua Bino, may report. Hali sa luwas. Joshua, pasok. Joshua May Bino, ano nangyari? Yes, BP. Good morning. Good morning sa mga patabay. Aha. Dagdag niya itong bareta ngani masiguro man matrangkilo na filing ng Certificate of Candidacy
Pagtuon mo niya aldaw, Oktubre 1, mapawagas man ni na sufisyenteng bilang nin mga kapulisan. Ang Police Regional Office 5, ini na promisa ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director kan PNP Bicol. Sigun kay Dizon, nasa 2,600 na mga PNP personnel ang ipapawagas niya sa anom na probinsya kan Rehiyon Bicol. Tangali masiguro ang matrangkilo asin ligtas na pag-file ni na kandidatura kan mga politiko na gustong dumalagan para sa 2025 midterm elections. Apwera kay ni BP Henry, tatawan man in orden na maglatag nin mga police assistance desks tangali magtaon asistensya sa publiko. Siring man, tangali masiguro ang police visibility mabugtak o mapawagas nin mga mobile patrols. Siring man ang pag-deploy nin mga specialized unit. Siring na sa SWAT, Quick Reaction Team, Explosive Ordnance Disposal, asin man mga K9 unit. Sa entrevista kan mga members kan media kay Dizon kasuhapon, tinawan doon kan direktor sa iyang mga tauhan na mantinuron sana ang tagutob sa indang mandato asin sugo kan sa indang higher command na lalong-lalo na ang pagserbikan sa indang tungkulin siguro kan kaligtasan asin seguridad kan mga ma-file nin kandidatura. Siring man ang posibleng mag-arabot na mga supporters asin ang gabos niya na nagarani na ang eleksyon. Sigun kay Dizon, mantineron ang integridad kan eleksyon. Magpuon mo niyan sa filing kung sain ang mga kapulisan dapat neutral asin non-partisan. Kung kaya maabot man BP na panahon na magkaigwanin na sigun kay Dizon may reshuffling nin mga police personnel na may mga kaparyente na madalagan sa manlain-lain na posisyon. Ilaw sa gabing madilim. Okay. Okay, BP. Dagdag na istorya with boy Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Ay, alat ko na. Tagarin may rawit dawit si Pading Ray. Ngunya, basaong ko daw. Alam ko daw si, may oras pa man. Gari may rawit dawit si Pading Ray. Madali lang ta. May pinadra sa kuya. Na yung may gwa siyang rawit dawit. Ang titulo, Priority Lane. Yan, ha. Basaon ta na tabang may oras pa man. Para po sa tuya gabos, ha. Priority Lane. For PWD and senior citizens. Yeah. Priority Lane. Magandang araw po. Ako po'y gumagalang. Sa inyong lahat, mga kaibigan, salamat po, Panginoon, kami po ay tulungan sa aming ginagawa. Magkaroon ng kaayusan. Pagrerespeto sa lahat na mga negosyante na may-ari ng mga malls o mga supermarket. Ito'y obserbasyon lamang at bilang malasakit na ibig kong makarating sa inyong management. Paumanhin sa inyo, ito ay katanungan lamang. Ito pong priority lane, anong ibig ipakahulugan? Ito po ay para sa PWD o senior citizen lamang na nasasakop ng karatulang nakalagay sa babayaran. At tanong lamang po kung ito'y dumidepende sa oras ng kahinaan o lakasan sa mamimili. Doon sa linyang yon, lahat po ba ay pwede na pumila ang lahat kung nagmamadali? Napansin ko lang nagkaroon ng kahabaan ang mga mamimili halo-halo sa pilahan. Mga estudyante, may mga kabataan sa priority lane, doon napapabilang. Samantalang sa pila, may mga matatanda na kailangang mauna dahil nga kawawa.
maaring ang iba ay pwedeng manghina dahil naabala ng mga medyo bata. Sa akin lang kung pwede lamang pagtuunan ng oras o pansin ang nasabing pamunuan ng mga mall, supermarket at gumawa ng hakbang o tamang pagpapasunod para sa ikagagaan. Para sa mamimili ay may karapatan kung saan niya gusto, sa kanila'y kasiyahan, pero isipin po natin ang tamang patakaran na inilagay ng management ay ating igagalang. Ito po ay malasakit na aking inuulit. Sa pamimili ipakita tamang pag-uugali. Disiplina sa sarili kahit nagmamadali. Huwag ipawalang bahala, karato lang nabanggit. Bigyang halaga ang senior citizen. Mga PWD, sila'y paunahin. Sa loob ng mga malls ay ating tuparin. Unawain ng lahat ang priority lane. Yes, thank you pare. Natumbok mo ng God. Natumbok mo ng God. Diba? Natumbok. Ba't ay gumangki? Mga senior citizen na, di mo mariparong senior na ang itsura ninda. Igaman kibako pang senior junior, nang paghuna mo, gurango na. One time nga, nagkaraon kami sa Ramang Brenda, si Sir Nonoy. Nasindan mga seniors, may senior citizen. Tapos, pag-agi kan sa kuya kang kuan, inagyan sa nako John. Kanutong so, kuan baga, so waiter. Dumidiretso kay ma'am kasi sir. Natangan niya ako, taday mo ako pighapot ko, may senior citizens ID ako. Di man niya sir halata. Baka ugmahon ma. Di man niya sir halata. Ito nga, sir. Ewan nga sir, nariparo nga. Kung nga sir. Ay, pangyari, alas 6 na palan. Uy, pasensya na po So, nag-text ako. Magpa-announce ka nga ki greetings. Di man niya pigbabasan mga text me. Pangyari sa mga baka yung manangga junior pala na. Di, alas 6 na Sige, promise po, taon-taon, i-text lang po nindo. Tadyan na alas 6:30, 6:30 tabi Basahon taan mga greetings nindo. Ay napangyari sa maoraro na paliman-limanan ko paano kaya. So, sa kuyang mobile phone na pigagamit, na drained, wala na. Wala nang baterya, pagyari sa maabaka. Madali lang po, pasensya na. Tabi, pagka news, 6:30, promise, Babasahon ko tabi sa inon mga kasaan mga reactions nindo, boda tabi mga paradangog didi po sa satuyang programa. Ang mga bareta po, susunod, makalipas lang kan mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang istasyon ay ni miyembro po kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po, alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyang pong Oktubre 1, 2024. PNP, nagkoordinar na sa mga opisina kan COMELEC para sa pagpuon kan pagsumitir din COC, ngunyan aldaw para sa May 2025 midterm elections. COMELEC, daing poder na sa yumahan, ang mga isusumiter na COC kan sisay mga persona, basta kumpleto sa dokumentos, may documentary stamp as in notaryado nin abogado. Sa lado nasyonal, COMELEC handa na sa COC filing para sa 2025 midterm elections. Presidente Marcos Jr. may napili ng kasalida ni Secretary Abalos bilang sekretary kan DILG. Sa ibang nasyon, Pope Francis sa giraray na ipinangapudan ang tigil putukan entry kang Israel as in Hezbollah. Sa ibang business news, Department of Agriculture, ipinagbabawal ang paglaog kan mga poultry products gikan sa France dahil sa bird flu outbreak. Health news, wound washing nakakapagsalba ng buhay sigon sa mga eksperto sa salud sa Kinaban. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyado sa lado lokal, nakikipag-koordinar ng ngunyan ang Police Regional Office Number 5 sa mga sa opisina kan Commission on Elections para sa pagpuon kan filing kang Certificate of Candidacy para sa May 2025 National and Local Midterm Elections. Inang pahayag ni PRO Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon sa pagsasabi na ang COMELEC ang lead agency sa siring na aktibidad, alagad siniguro niya na ang bilog nindang suporta digdi. Sa ibong kay ni padagos man ang saindang espersos na magmantener kan katrangkiluhan sa riyon kaibahan na ang posibleng pagbutwa kan mga communist terrorist groups na maghahagad din permit to campaign o permit to win sa mga kandidato. Sinabi ni Dizon na wala pa sindang listahan kan mga lugar sa riyon na kaibahan sa mga areas of concern, kaibahan na ang probinsya kan Masbate
Nasangunyan mantinidong matrangkilo mantang padagos man ang sendang intelligence monitoring sa natatrang miyembro kan Concepcion Criminal Group na sangunyan nasa luwas kang rehiyon. Kinumpirmar malidison sa paramiantras man na ibabalyo ng destino ng mga pulis na may kapamilya sagod sa 4th degree of consanguinity or affinity kan mga kandidato para mamantinir ang integridad kan eleksyon sa rehiyon. Kasabay po mga tugang, asin may connection po sa sinabi ng Bareta, maabot daw sa 2,600 na mga pulis ang i-deploy kan Police Regional Office 5 sa malalain na parte kang rehiyon para sa filing kang Certificate of Candidacy asin Certificate of Nomination in Acceptance na mapon ngunya na aldaw Oktubre 1. Sagod Oktubre 8, 2024. Sigon sa komandansya, nagbugtak sina din Police Assistance Desk para magtaunin asistensya sa mga kandidato asin sa publiko. Kaibahan pa ang mga mobile patrols asin specialized units, kaibahan ng SWAT, Quick Response Teams, Explosive Ordnance Disposal Units asin K9 teams para masiguro na magiging matrangkilo ang aktibidad. May gutman ang tugon ni PRO5 Regional Director Andre Dizon sa mga kasurog na magin alerto sa gabos na oras utubon ang sa endang mandato asin sigurohon na wara nin politikong kakampihan. Katakod kaya di pigingganyan man ni Dizon ang publiko na tulos na ipaabot sa endang kaaraman ang kadudududang illegal na aktibidad para man sa magkadigong aksyon kan mga otoridad. Report, hali dyan sa lawas, Governor Grex Lagman ma-file na nin COC ngunya na aga. Al Armario sa report. Iglalaw man si Gobernador Atty. Grex Lagman ang posibleng mabuhay na mano sa Comunical Bahay ngunya na aga pag-file kan Certificate of Candidacy. Susog sa informasyon, may instruction na sa mga taga-Kapitolyo asin supporters ni Governor Lagman na may misa mo na ngunya na aga asin diretso na sa COMELEC para mag-file ang gobernador. Bitin pa ang pronouncement kung si Rizay ang magiging kalinyada kani. Inot nang nagpahayag ang gobernador sa mga interview na diretso ang sa iyang nadalaganan sa pwestong gobernador kaya dahil man katotohanan ang mananlain na mga espekulasyon sa mag-amang Lagman. Ngunyan, nakaabang na ang Kapitolyo Provincial sa nakatalaan na pag-file ng COC ni Governor Atty. Grex Lagman kung malalawos ngunyan na aga. Alarmario, DCGB. Waranin poder ang Commission on Elections na sa yumahan o day akuon ang mga isusumiter na Certificate of Candidacy kansi sa mga persona kung inikumpleto nin dokumentos, may documentary stamp as notaryado kan abogado. Inan ipinahayag sa eksklusibong pagipaghuron kan DCGB News kan kay COMELEC Albay Election Officer Maria Aurea Bunao kung saan sa iyang tirawanin doon na wara nin diskresyon ang COMELEC na pilion ang o mga aakuon ang COC in kaso ang personang masumiter kay ni ang may pinaghampang na kaso dahil sa may proseso na pag-agihan bago madeklarar ang kandidato. Sinabi ni Bunao na ang gabos na mga COC as in Certificate of Nominations, Acceptance na sa endang marireceive susumiter sa endang central office para i-post sa endang website ang tentative list kan mga aspirante alagad ipaiperarom ini sa review bago ipaluwas kan COMELEC Law Department ang final na listahan kan makakapagpartisipar sa Mayo 2025 national and local midterm elections. Uya po mga tugang ang pahayag ni Attorney Bunao. Ang filing kan COC is personal or through authorized representative. May authority to file po na nasa form prescribed by the COMELEC. Pero pag withdrawal po, kaipuhan personal po ang withdrawal. Pag di po ka mo maka-personal, dapat po may showing in a medical certificate of your physical incapacity. Tingog ni Attorney Maria Aurea Bunao ang election of supervisor kan COMELEC Albay. Mientras tanto, darakulang balod sa kadagatan, hali sa Claveria, pasiring sa Piodoran. Iyo ang rason kung natadai nagkaigwa nin biyahe ang mga saradit na mga lunadan. Report kay Jimmy Nasalita. Harayo man ang lokasyon kan bagyo, alaga digdi sa Bicol, kaso hapon biyo dahin nagkaigwanin biyahe,
ang mga motorized bangka haling Claveria to Piodora and vice versa dahilan sa sobrang ukol kan kadagatan, delikadong maray sa saradit na mga alunadan kung sa inyo niyan magdidepende man giraray ini sa sitwasyon kan kadagatan kung kaya ho na ang mga ukol sa dagat sa ngunyan talagang iba na ang sitwasyon kan panahon sa pagsabing maski mainiton asin maski harayo ang lokasyon kan maraot na panahon apektado ang kadagatan ang mga biyahe ninhuli sa maringis ang mga balod sa tahaw kan kadagatan urog na sa may area kan Burias Pass. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Dahil sa makaskas na makakuanin kwarta, madali na makapag-impluensya asin maimpluensyahan ang tao na mag-imbelto sa proliferasyon kang illegal na droga sa rehiyon asin sa Pilipinas. Inang assessment ni Philippine Drug Enforcement Agency Regional Director Edgar Jubay kung nata sa ibong kan kampanya kan mga otoridad kontra sa droga dahil man giraray na kumbinser na dahil magamit dahil magbakal asin dahil man magbabakal kan mga ini bantang bako sa ng Pilipinas ang may siring na problema sa droga kundi magi ng ibang nasyon. Inang pahayag ni Jubay sa pagipaghuron kan DCGB News kasunod kan pagkakaharang sa duwang persona na may darang 18 kilos nin pinagtutubudan na shabu na may street value na 92.5 milyon pesos sa pantalan kan Matnog, Sorsogon kan uminaging aldaw. Sinabi ni Jubay na basado sa indang informasyon hali Sambuanga ang nasabing mga kontrabando. Alagad basado sa indang monitoring wara nin laboratorio o source sa lugar kung kaya makusog ang pagtubod niya na ang mga droga na ini smuggled hali sa ibang nasyon. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta ngunyan sa lado lokal. May connection po na bareta hali sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol, siniguro na dahil daw nagpupundo sa pagdakop sa mga drug couriers, dapat hanapon ang main source. Report kay Joshua Bino. Dahil dapat nagpupundo sa pagkakadakop sana sa mga drug courier, kundi dapat hanapon ang main source kan droga na pigbabalong ipawagas tigdi sa tuya. Ini ang tinakwan doon ni Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol Regional Director Edgar Jubay. Kung saan sigun sa iya, importante na lapagon kung saan talaga naghahali ang droga. Ini matapos ang matriyumpong pagkakasabat kan tropa kan PDEA sa maabot 90 milyones kantidad nin shabu. Sabadong banggi sa Matnog Port kung saan 18 kilos ini na nagpakaralaag sa cover kan pinto kan sarong 4-wheel vehicle. Sigun kay Jubay, biyay kuta na ining Zamboanga pasiring sa NCR kan matarayong punindang masabat digdi na sa pier kan Matnog sa rehiyon na Bicol. Dakulang bagay na nasabat ini tangani dahil na makapawagas. Alagad sigun kay Jubay, importante na mahanap ang main source dahil anta sigun sa iya kung nahihilingon sa Zamboanga daiman nin pagibuhan nin mga shabu o iba pang klase ng illegal na droga kung kaya posible ning hali sa ibang nasyon siring nasa Malaysia asin Indonesia. Pigya transportar backdoor minaagi digdi sa may parte kan Tawi-Tawi and ibibiyahe na pasiring digdi sa may parte kan NCR asin vice versa. Entrance asin exit point an Bicol region. Ang pinagigibo ni Jubay asin kan PDEA Bicol tangani mahanap ang main source iyo ang koordinasyon sa manlain-lain man ng mga PDEA Regional Office para sa magkakanigong intelligence work tanganing hanapon ang pinagpupuknan kan illegal na droga halimbawa shabu na pigbabalong ipalakop digdi sa Pilipinas. Nagtag na barata, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, posibleng kalaban ni Mayor Sinon Bulante kang malilipot, dai pa masiguro kon si Isay. Report kay Jomar Bien.
ipa nagkukumpirmar na pwedeng lumaban sa incumbent mayor kan Banwaan kan malilipot na si Mayor Sinon Volante. Ini na impormasyon na nakuha kan DCGB News matapos na sundok ka so Banggi dahil paman ki hirero-ero o nakakapagkumpirmar kung sisay talaga ang malaban na alkalde kontra sa incumbent. Enot nang nakaulay kan DCGB News si dating alkalde Rolly Volante para putun sa bagay na ini alagad sabi ang dating alkalde na dahil siyang planong magdalagan giraray bilang mayor kan Banwaan kan malilipot asin inuton nguna niya nasikasuhon ang negosyo kan pamilya. May mga nagsasarabi man na posibleng hali sa ibang grupo na magbutuan na malaban kay Mayor Sinon Volantes. Alagad sundo ngunyan dahil paning kumpirmasyon. Sa ibong nalado, ipinahayag kan alkalde kan nakaulay kan DCGB News na preparado man siya maski sisay pa ang magbutua na malaban sa iya ngunya na eleksyon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mientras tanto, Karen Ala may dagdag na report. Kamin, Karen. Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 nin aga. Masunod, makalipas lang kan mga patalas na. GB News Express. News Express. GB News Express. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurong, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Seven healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay, Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa Banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banwaan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap.
ganda! And my for Max-Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang Chicken McDo Meal, 99 pesos na lang. Mabusugera, Chicken McDo irarapa. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga. Versus previous recipe and price. Max-Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Mabusugera. Chicken McDo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:25 po nin pagkaaga. Balikan tang report ni Karen Ala. Hali dyan sa luwas. Daitang napag-aramandangan datos nakaput ang Albay Provincial Health Office na igwa sa probinsya kan Albay na isinaangat sa alarming state dahilan sa kasukan na rabies. Susug ini sa pagkumpirmar kan DZGB News sa opisina kan Salud Provincial asin paglinaw kan opisina kung igwa ining nairehistro na padagos na paglangkaw kan kaso ni rabies sa mga munisipyo sa probinsya kan Albay asin pagkagaradan kausa ka ini. Sigun sa Provincial Epidemiology Services Unit o PESU kan nasabing opisina,
kada bulan igwa talaga sa indang nakakaantos na report ti mga animal bite, halagad solo kaso kan animal bite man sa na ini, mantang daiman ang mga ini nagkaigwan ni rabies gikan sa pagkakakagat, basado sa report na ipigtao sa inda, kun kaya wala man dapat na ikonsiderar na alarming dahil lang sa sarap man sana ang na-report na nagkaigwan ni rabies dangan pagkagadan gikan digdi ipiglinaw man kan peso na ang pamantayan kan sa indang opisina sa rabies, iyuan kung nagadan ang sarong biktima dahil sa helang na ini, halagad kung may mga nagmanifesto sa ng mga simptomas gikan sa kagat ning ayam, mantang lininaw man ang nagdadagdag iyuan animal bite, bako ang rabies. Karan ala, this is GB News. GB News Express. GB News Express. Baretangon yan mga tugang sa Lado National. Ipinautob na po kan mga kumpanya ng petrolyo ang ikaduwang sunod na semana in oil price hike efektibo kasbagong alas 6 nin aga base sa anunsyo kan oil companies. Ang gasolina po nagumento nin 45 sentimos kada litro. Ang kerosene nagitaas manin 30 sentimos kada litro. Mantang ang diesel naglangkaw manin 90 sentimos kada litro. Sigon kay Department of Energy Assistant Director Rodela Romero, nan paggadaan sa leader kan Hezbollah sa Lebanon, posibleng may dakulang impact sa presyo kan diesel ngunya na semana dahil sa pagkatakot na magbulos o magbalos ini kontra sa Israel na lalong magpapalala sa sitwasyon sa Medio Oriente. Nakabantay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga pangyayari may kinaraman sa pagrapado kan Bagyong Julian sa Northern Luzon. Sa ambush interview sa Presidente sa Tarlac, dakul na mga lugar na lubog sa baha dara kan uran kan bagyo. Kaya hahalaton nang magkulpa ang pagrapado kan bagyo. Sinabi kan Presidente na dapat paduman siya sa Ilocos kan Domingo, pero dahil sa maraot na panahon, kinansilar ang sa iyang lakaw dahil sa Bagyong Julian. Inot ng siniguro kan palasyo na nakapag-prepositioned na ang mga tulos na ayuda kan gobyerno para sa mga namanwaan na naapektaran kan pagrapado kan Bagyong Julian. Nakahanda po ang Humanitarian Assistance and Disaster Response Team kan Philippine Navy na umalalay sa mga namamanwaan sa Northern Luzon na rinapado kan Bagyong Julian. Sigon sa Naval Forces Northern Luzon, naka-standby ang Naval Task Force 14 o NTF-14 para sa deployment sa iba-ibang lugar na naapektaran kan bagyo. Ang nasabing task force kumpuesto ng iba-ibang lugar na maapektaran kan bagyo. Ang nasabing task force kumpuesto ng mga personahe na may ensayo sa humanitarian as in disaster response, search and rescue operations, retrieval operation as in iba pa. Nag-deploy man ang Philippine Navy nin liaison personnel sa mga iba-ibang disaster and risk reduction councils para magtabang sa iba-ibang kapasidad. Asin bagkaigwanin mas marhay na koordinasyon. Sigon sa NFNL, nakahanda man ang kagamitan kang Navy arog kan bangka, truck asin iba pang para magamit sa anuman na pangaipupoon sa execution, rescue asin relief operation sa mga apektadong komunidad. Kinumpirmar po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na may napili na siyang kasalida ni Secretary Benhur Abalos bilang Secretary kan Department of the Interior and Local Government o DILG. Sa sarong ambush interview sa Presidente sa Kapas Tarlac, sa iyang sinabi na duwang pangaran ang sa iyang pinagkukonsiderar. Nagsayo ang Presidente na banggiton kung si sayang masunod na Secretary kan DILG. Sigon sa Presidente, i-anunsyo niya ang masunod na Secretary sa oras na makapagsumiter na kan sa iyang Certificate of Candidacy si Abalos. Naglalataw ang pangaran ninda Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na maging Secretary kan DILG. Bukas man si Barbers sa anuman na posisyon sa gobyerno kung tatangroon siya. Si Abalos nagpahayag na mga kandidato sa 2025 midterm elections sa irarom kan alyansa sa Bagong Pilipinas.
All set na po ang Commission on Elections o COMELEC sa pagsumitir ng Certificate of Candidacy o COC po ngunya na Oktubre 1. Kasuhapon nagkaigwan in walkthrough as in simulation ang poll body sa Tent City kan Manila Hotel kung saan masumitir nin COC ang mga representante kan party list groups asin mga gustong magkandidato bilang senador sa 2025 midterm elections. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, na bago ang COC filing, makandidato o makondukta mo na sinda nin misa sa Chairman's Hall sa Intramuros alas 8 nin aga, sagod alas 5 nin hapon ang filing na madurar sagod Oktubre 8 sa pagsumiter kang COC. Magkasiparar ang lamesa para sa party list na nasa walang parte mantang sa tuuman ang para sa mga makandidato sa pagkasenador. Bako arog ka nakalis na COC filing, wara ng photo ops sa filing as in imbes madiretso na sinda sa area kung saan tatawanan sindanin pagkakataon na magtaram. Bareta po sa Luwaskan, Pilipinas, makalipas lang kaini. Alas 6:30 na po sa DCGB. GB News Express. News Express. GB News Express. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara si ratitser o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:33 oras po sa Pilipinas. Paretang yan sa ibang nasyon. Sa giraray po na nangapudan si Pope Francis sintulos na tigil putukan o ceasefire sa Lebanon dahil sa grabing tensyon entre kan Israel as in Hezbollah. Ginibo kan Santo Papa ang pangapunan kaya sa iyang misa
sa King Baudouin Stadium sa Brussels, Belgium na ikinagadan o na inatindiran nin sobra sa 4,000 katawo. Sinabi kay ini na ang Lebanon sa sarong mensahe, pero ini makahadit na mensahe dahil sa mas mapandistrosong epekto kaini sa populasyon. Inapudman kaini na immoral ang pagigibong daing pundo na airstrike kan Israel sa Gaza. Pagirumdom o magigirumduman na nagkapirang beses nang nangapudan ang 87 anyos na Santo Papa ninong katrangkiluhan sa Medio Oriente asin pagpapalibre kan mga bihag nin Hamas sa Gaza. Business News. Business News. Pigbabawal mga tugang pramyantras kan Department of Agriculture ang paglaog kan mga poultry products nagikan sa France dahil sa bird flu outbreak. Kamabutan kan ipinaluwas na Memorandum Order number 40 na proteheran ang populasyon kan poultry sa nasyon, siring man ang mga konsumidores kontra sa highly pathogenic avian influenza. Ang ban para sa mga domestic as in wild bird asin sa endang mga produkto, kaibahan ang karninin manok, day-old chicks, asin mga bunay, asin similyanin manok nagikan sa France. Tulos man na sinuspender ang pagproseso kan pag-ugid, asin pag-issue nin sanitary, asin phytosanitary import clearance para sa nasabing produkto. De kaibahan sa ban o pagbabawal ang mga shipment hali sa France na nasa transit o nasa biyahe na, ikinahadit na nasa o ikinarga o nasa daungan na bago ang direktiba sa kondisyon na ang mga poultry products binuno o ginibo kay tupa o bago ang Hulyo 25, 2024. Health News, mga tugang, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Ang paghugas daw nin lugad nakakasalbar sa buhay sigon sa mga health experts. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang paghugas sa lugad o wound washing nakakapagsalba ng buhay sigon sa mga eksperto sa salud sa kinaban. Yan ang sinabi na kung makagat nin ayam, perminanggad na mag-agat nin madalian na abiso medikal. Kasabay kaya ni sinabi kan World Health Organization o WHO, na ang lugad na kinagatan dapat naugasan tulos nin makainin at least 15 minutos gamit ang sabon asin tubig, asin buktakan ng disinfectant. Pagkatapos tulos na magbisita sa clinic dahil posibleng kinakaipuan ng rabies post-exposure vaccination. Health News from Newsbase, Mardela, Daingiba. Mga tugang, report sa kamugtakan kampanahon, hali po sa Pag-asa, kasabay si Ariel Samodio. May naaga po. Ang bagyong si Julian po, nag-intensify pa niyo as in sa bayan nga na isa running super typhoon. At as in sa ngunyan, maluyan yung nagiro sa direksyon na Pasulnupan, Norte, Sulnupan. Puring namataan man ang sentro ng super typhoon na Julian sa distansyang 205 kilometers, Sulnupan kang Itbayat, Batanes. Sa ngunyan, ligo na ning taglay na kusog Indoros na rin sa sentro, nag-aabot sa 185 kilometers per hour. Kasi may pagbuksok Indoros na nag-aabot man sa 230 kilometers per hour. Bagyan man niyong maluwas sa Philippine Area of Responsibility, ngunyan na aldaw, ang lagad malaog man tulo sa inyo sa PAR. Ninyo po recording yung ano niya, ang truck, ang forecast truck kaniyo. Asin sa Webes, posibleng tuluyan naman ninyo maluwas sa Philippine Area of Responsibility. So sa ngunyan, hindi po sa Bicol Region, ilalauman manan, bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. At man kita apektado kay itong bagyo. Anyon manan mga isolated rain showers or thunderstorms. Moderato man sa kutsama konsultadoros na sa timog Sulnupan hanggang sa timog Sirangan ang mamamatayan na may moderato sa kutsamaado na kadagatan. Ang temperatura ngayon na maghapon sa Kabigulan, nilalauman po 26 hanggang 33 atas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ninaga, masunod pa siya alas 5:35 nin hapon. Alidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio.
Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz sa Lado National, lokal kasabay si Angel Mostaza, siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Ang sabador naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na ligas penyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na ligas penyo. Ligas penyo, ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Baretang kulalapnit! Sige, balik kita mga tugang sa programa 6:41 oras po sa buong kapuluan. Happy birthday po kay Father Jerry. Father Jerry, happy birthday. Tabi sa imo ngunyan pong aldaw. Enjoy your birthday. Mabuhay, tabi padre. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini. Digdi po mga tugang sa morning hearing. Joshua? Oha? Good morning. May pigpuro pala na ko sa mo. Alas 4 ito, ade. Diyan ko dyan hapon ito. Maya po pala. Sayala? Po. So, aktibidad ni Kuya Sam? Yan, okay. Sige. Alright. Sige, Joshua. Okay. Ano nangyari digdi? Alat ko na. Hindi ko pala nailing sukan mo. Dakulong kayang nagbimensahe sa kuya. Kadakol. Sisay daw ining sarong baby boy. May Iguado kilong time na girlfriend. Tamili nakabakal kimotor maski sisay na sa nasisakay. Anormal man ini. So original da minsan, normal man ini na mga dakol man makarelate kay ni gayod. Maski nga ni auto, maski siyan sisakay kan iba. Joshua? Normal sa indak. Gari. Ako selling ko maski kay sa. Gary. Day ko na kamataram. Saba kamadamay ako. Wag kamadamay ako eh. Pero ako nadadamay. Baka papaylon si Usi de sa oras. Ano? Baka biglaong kang papaylon si Usi de sa oras. Iyon na nga ni. Delikado. Ano nangyari? Sisay daw ining baby boy.
Na? Na nagtatrabaho sa sarang opisina di gobyerno. Oo. May long time na tig-ilusyon. Oo. May long time girlfriend. Pero mga 4 taon? May higit pa. 5. Yes. Mga 5 na? Po. Ano mo? Ganun ka kabirilot ka. Mga, uy, alat ko na pala. Good morning kay nalingawang kulugod sumaman ni Kuan. Basta dyan sa Bakakay. Ay, yung Bakakay. Nata nagaparada ko lang gamidbid kong taga Bakakay daw. Ang ngaran niya si Mary Grace. Nalingawang ko sa apelyido. Pasensya na tabi, madam. Mary Grace, taga dyan sa... May sakla... Baklayon? May Baklayon dyan? May Baklayon. Baklayon... Bakakay? Sige, silang ralakaw. Namidbidan ko kasapon sa Legazpi. Sige talaga ang lakaw niya. Nganya ko taga-sayin ka, taga-Baklayon ngaya po. Para dangogon mo ngaya po si mama. Nganya ko, paguna ko ika, si mama ngaya po. Piling magpa-selfie. Pag-selfie, may baga, so sa likod ako, pag-selfie, baga dapat close baga ka mo, di ba? Nagtinog ako sa likod niya. Habo ko nang na makadamay. Mary Grace, pasin nalingawan ko sa apelyido mo, miss. Nagtrabaho dyan sa saro na bangko tabi, Kuan, Joshua. Okay siya? Okay siya? Tapos man okay? Tapos man okay? Sabi ko nga na kanya ko, sayang. Ano nga pong sayang? Kanya ko niyan, takalang namid bidan. Puro ka nga, sir, kapidyoan. Paguna mo nga, sir, nasa radyo ka. Paguna, ano mga punchline mo nga, sir? Paguna, kung nasa radyo ka. pero parang seryoso. Kung minakagat, ano pa man? Ano nangyari? Ang problema, tamiling nakabakal naman daki bagong motor. Maski sisay-sisay na sa naman ang pigsasakay. Ngunyan. Kadalasan si original baby girl. Ngunyan. Pero minsan, sakay sukatrabaho. Sukatabang? Trabaho. Katrabaho, okay. Minsan, ang kurukariba man, so chicks na tagabalyong opisina, halaka ngaya pa di, maski warang helmet ang kasakay, fight sana. Mana lang ngaya ini. Kung madakop, pati ngayagari 1.5 ang penalty, pag warang helmet ang bakray. Ibaga. Ang sisakay niyo sa opisina niya? Nya. Normal man baga? Minsan sa tagabalyong office. Ako normal man na pigisunod kay lalaki ang kaopisina niya? Di ko aram. Di ko aram. Di mo aram? Okay. Kaya kang experience siya? Dahil. Normal sa inda. Ano? Normal ka sa inda. Garo pwede nga ro gayan. Alat ko na. Anong text na ini? Okay. Ay, may issue? Ay, nako. O, sige. Pakitanong lang po, bakit ano nangyari sa isang community college from August to present, hindi sila nagpapasahod sa teaching personnel? August to present. Ano yan? August, September. 2 bulan pa man sana de. 2 bulan. Dahil na nagpasweldo? Ano ba ya? Okay, ngunyan. Kaya palanda ang rotakan motor ni Padi. Pasiring permis sa mga shortcut. Taday man palang makaagi sa highway. Taday siyang? Helmet. Nata? Helmet sa Aday helmet. Kaya pala, ang naagi mo, perming sentro, ano? May helmet ka. Sinda. Ano? Sinda. Yun pala na de. Yun pala. Ngunyan. Bati minsan da. Pagsakay kayo ni si baby girl na taga-balyong opisina, hula mo man dapat si baby girl. Garoto ko. Nakon makakupo sa likod ni Pade, ang kamot nakalapat pa sa daghan. Mapahulog ka? Mapahulog ka? Sa bagay. Gare man. Magparaduro naman sin. Makapot ka, hindi ka mahulog. Alam, kumapot ka duman sa likodan kan motor. Ang kapot ka ang permis sa eksan. Kung ba ko sa baga?
Tumahulog ka sa kaba ko na problema mo yan. So ang braso baga nakapayram sa kilikili. Ano? So ang braso kan sakay nakapayram sa kilikili, nakakapot sa dagaan. Gararog ka yan. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Oh, ngunyan, anong problema? Sa bagay, kung arog ka ng kaputi, man sa medyo close, medyo dudaan ka talaga. Iyo man talaga. Oh, dapat may distansya nga ni yan. Kuda ang mga arog ka nakapot, tas maagi ka sa mga shortcut. Di tayo ng kiulunan sa tahaw. Ulunan. Buktikan mong ulunan sa tahaw, the best da. Ngunyan. Matindi ka man ngaya pa di. Bagong kuha pa sa nangaya ang motor. Oo. Para ngayon nakaperang bulan pa sa ng piguhulugan. Alagad, lubog na sa kasalan. Iyo mananggan, ano? Iyo mananggan. Wala siya. Oh, yan. Ano ang leksyon dyan? Dahil nagkuhang bagong motor. Tapos? Sakay ki may helmet. Di magparapasunod. Yes. Magdarang penming, kung mapasunod ka, may helmet ka dapat. Takon madakop. Yo. Aning ang agi, bako digil sa Legazpi Boulevard, o sa Puro, o kung sain. Diba? Okay. Kung di na ako ang helmet ko, pag nagsabing mapaligas pingay ako. Pwede na. Tama yan, pigi mo. Tama yan. Alan, pabitbitin ko pa sa jeep. Alam nga man na pag opisina niya may burubit-bit siyang helmet. Di ba ka? Diba? Tama yan. Kani na dere paro. Tuloy ka? Ha? Tuloy ka kang panahon? Kahit to, bako pa masyadong mahigpito ng helmet? Ang helmet ka ito, saro sana. Ako ayot pala mahigpit naman ka ito. Ang helmet ko, pero nasa U-box. May U-box ang motor ko ka ito. Araw ka, pero may nasa U-box. May perfume sa akong dara, pero may. Takada sakay, pagtapos, si friend mo ki perfume, na pareho ang helmet mo sa laog. Kung mo sprayhan niyan, iba-iba ang parong kaan. Shampoo. Mariko na shampoo para rin. Tunog, iba na babakal na shampoo. Sabihan ka na nga nyako ng shampoo mo, arog lang ka ini. Ano nga, nata nga niya, basta yan ang nga nyako maray sa helmet na parong. Iba nga nyakong shampoo, nagbabata sa helmet. Nga okay. Napaminsan nagkataon, nabus ang shampoo, ibang gigamit, ako na. Paggamit, ka diba, natangit ibang parong ka ining helmet mo. Yan ang yan ang shampoo ng kaligtasan. Shampoo. Ay, Henry M. Kamuga boss. Ayos. Thank you po. Okay. Happy filing. Okay. Pasiguro ha. Pasiguro. Happy birthday po kay Ans Galero. Birthday ko yan ni Angie. Happy birthday ni Ans Galero. Ange, happy birthday. Tabi, kumusta ni? May brown out. May brown out na. Happy birthday, Ans Galero. Enjoy sa imong birthday. Ngunyan pong aldaw. Happy birthday. Di kita June Kistinger na happy birthday. Gani ko kaya nakuha. Wala yaw, digdi. Okay. Alright, sige. Yan po ang baretang kulalapnit. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Baretang kulalapnit. Sige. Sabi kan mga listeners para maging mahamot ang helmet nyo, may helmet cleaner and freshener digdi sa tula-tula. Sa may hampang kang LCC Express Mart. Okay. Okay, yun. Basta talaga, ang tugon ko sa mga kaiba ko kahit permikan soltero pa ako, iningin niya ko ang maray na shampoo. Tingin niya ko ang dapat na maray sa helmet. Yan. Okay. Good morning, Hen. A concerned citizens po. Bakit ano ang nangyari sa isang toot dito sa Daraga? Sa presente, simula August hanggang ngayon, hindi po sila nagpapasahod sa mga teaching personnel.
Pero po pwede po tulong maksyonan ang problema. O sige ha, ipaabot ko tabi ini, forward ko ini duman sa tabi na pwede tabi na. Ako sa iling ko, pag ini nakaabot sa iya, rimate tulo sini. Makahirak man sir nangyari sa rong tricycle para nagsindi, mahatod sa pasyente sa ospital, tas si rescue vehicle nung barangay, wala driver. Ano nangyari tabi sa tricycle na sabi mo? Istoryano tabi ako, good morning, ano po linyada ni Mayor Rosal sa Legazpi? Ay day pa po, day pa kipigluwas, maaraman ta konsisay ang linyada. Duwa kaya ang pwedeng mag-file na day ko pa actually klarado konsisay. Mayor G. Rosal Giraray or si Governor Rosal. Pero si Gob, may option man siya. Pwede siyang mag-city o mag-provincial government o balbay. Yan. Yan ang banganin do. Pero sulinyada po, day pa po tabi ki na kumpleto. Igwa na ki mga nakalinya, tabi na tawo na, pero ang kumpirmado dyan, so duwang incumbent. Si Kagawad Ato, Balyadulid, and Alex Howe. Yan. Buda, so iba po, igwa naman ki mga nakalinya, tabi na councilor sa Legazpi, si Mayor G. Please greet my niece, Crizel Gel, tama ba? Pasimio Hili. Happy birthday, daughter of Sister Lodi Hili, Idol BPN. Thanks po. More greetings po. Yan. Good morning kay Manay Agnes Mape. Yan. Sabi ni Benji Dapugi. Good morning. Ano status ni Noel and G? Pwede sila magkandidato gilayon? Ay, pwede po. Pwede po. Sinabi nga ni kan Comelec na pag sila nag-file kan sa indang Certificate of Candidacy, akoon po nindaan sa indang COC. Pwede po. Dahil man ako para sa ko, nagkahiriling ko sa mga susog kay Gobnoel, dahil man pong ipagbabawal na sinda magkandidato giraray. Daing prohibition, susog sa indang sinabi, na dainin pagbabawal na sinda, mag-file giraray kan sa indang Certificate of Candidacy. Abangan po nindo kung ano pong posisyon ang sa indang dalaganan. Good morning, Prime Water. Ano na naman tabi kamo? Apat na daw ng warang bulos, salbasyon daraga albay purok 4. Makipabulos man tabi, salbatana. Good morning tabi kay Dr. Glenn. Oy Dr. Glenn, kumusta na amigo? Kumusta ka na? Good morning, paano wawa helmet? Good morning, Doc Len. Kumusta ka po? Naling ko sa post mo. Good morning, Tabi Busing. Ingat migo. Ingat migo. Mabuhay ka. Jimmy, nasalita, may report. Come in, Jim. Good morning, Jim. Yes, BP, may problema digdi sa Banoan kan Kamalig. 70% kan mga water consumers kan Kamalig Water District. Dahil bulos, dahil nga na nagpabulos kitubig so Kamalig Water District na nangangalasinda. Dahil manin uran, nag-aga, wala man ki uran kasuhapon, may initunan panahon normal, nagluluwas na tubig sa source. Lubugon. Lubog? Malabog? Wala man nag-uran. Malabog? Dahil man nag-uran, malabog ang tubig? Baka nag-uran ay, may ngangalasan iyan, G. May ngangalasan yan. Budang nga ni, maski nag-uran, di man dapat na maging malabog anta. Kung unless na napasa ang tangke, yan na reservoir. Pero kung daib man, di man taban pwedeng maglabog. Ini kayang unless nalinabogan kay Carabao sa ibabaw, sa inutan. Water source na ini, biyo bagay ning binisita kay ito ni DILG Secretary Maruhas. So kung iyan, ano ito? Kisaray. Ano nga project naan? So bottom up bagayan? Oo, ngunyan. Ngunyan, makusugo ng tubig kay ni kaito, maski nagbabagyo, maski nagriming kay ito, dahil ni naglulubog. Okay. First class ang tubig. Sa pag-agi kan mga panahon, naglulubog na ang tubig, dahil na natitrace kung saan na naghahali natataarog na kain eh. Pangyari. Gari may source pangyari. Napanulo yan? Nagduma na nga ni si Manager Judy Opiano. Actually, guwa siya nin gustong advisory. Pick forward ko sa number niya sa imo.
na ta siya mismo niya nagluwas tamahanap kun nagtao ki instruction sa yung mga tawan hanapon kung sa an problema. Oo. Ngunyan dahin in tubig dahil sila nagpabulos ki tubig kaya apektado. Maringaning dahil nagpaparabot sa mo kibireklamo. Barangay 3. Oo. Barangay 4, 5, 6, 7. Oni na, Jimmy, Oni na. Henry. Dahil po kabing tubig ngunyan sa Tinago. Ang Tinago, yan. Kasabay nga na barangay 3, 4, 5, 6, 7, Tinago, Gapo, Ilawon, Ligban, Gutob, Tagaytay, Libod, Bariw, Palanog, Baligang. Dakulaon pala niyan, maiwas. 70% ganikan kamalig. Consumers. Dahil kitubig ngunyan ta, iyo nga ni an rason. Dahil mapwedeng ipabulos ta, pag-una mo nag-uran. Delikado man kung pabuloson ini. Iyo baga. Ngunyan, baka lamang sunumber may kuha mo tayo dahil ko na naabutan tanasa kwan sa luwas na si Madam Judy kopya ng manager siya nan ma-advise mataw kan advisory tabi bibi. Okay. Pero may ngangalasan man talaga dapat gayud kanuna yan dapat gayud yan magkuha na ki mga eksperto kaan tasayang kan tubig. Pig-report na niya ini sa DPWH kay District Engineer Warren Asotea. Nagahagad kiki lista mga projects ni Nadigde. Natapos iba diguanin mga projects na ngaya nagagamit ki backhoe. Inabot na sa Aquafair. Kaya naglulubog. Pero dahil pa man nagtataw ki lista na DPWH digdi sa Kamalig Water District Management. Okay. Baka nag-uran sa iraram na kandaga. Yun na nga niyan. Magkangalaso naman yan. Iba na naglulubog, malubog mo yan. Kaya yan, ulito niya to, Barangay 3, 4, 5, 6, 7. Tinago, Gapo, Ilawod, Ligban, Gutob, Tagaytay, Libod, Bariw, Palanog, Baligang. Maghanap na muna ka mo kitubig. Tawarang kitubig mo niya na ipapabulos. An Kamalig Water District. Iguan ni papabulos ko di Lubugon. Jimmy na salita di si GB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa luwas. Alas 7 na ugaring. Tod mga tugang babalikan ta iyan na concerns na iyan dyan po sa Kamalig Albay. Sige. Babalikan po niya tod dyan. Importante mga tugang na mapasadahan ta kung ano nangyari. Imagine day managura naglabog nga asan man mananggad medyo saro sa mananggad sa dapat niya tong reparo. All right. Good morning Henry. Nata po nag-address si Kong Pido na magdalaga na Mayor kan Legazpi. Inexplikar na po iyan sa report ni Alcaso hapon. Tas siya po magiging number 2 nominee kan ako Bicol. Good morning po. Day ko po, ano ito? Good morning, Hen. Aram ko po, ika po, kaya mong, ano ito? Inumauna naman ugaring ako. Aram ko po, good morning, Hen. Aram ko po, balansyado ka dyan sa programa mo. Pwede mong apudan si Kong Pido kung nag-atras siya po sa pagdalagan bilang alkalde? Okay. Totoo po. Totoo. Di pa man na-interview si Kong Pido sa ibang programa. Wala pa. Sige, totoo po. Ikapa. Na-interview na. Basta pinaliwanag ni Pading Al iyan sa programa na si Kong Pido number 2 nominee Kanako Bicol. Iyan so latest ka. Diniskuter ko baga kasuapon so bagong linyada ni Isyam na Ismail. Pero si Kong Pido magiging siyang number 2 nominee Kanako Bicol. Yan. Yan po. Salamat. Kanserong pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Can't live without you if the love was gone. Everything is nothing if you... Ilayo ang iyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa